Lelu tudi tubanga ne musambu wa bitupa bia mubidi. Musambu mututumina ku Kinshasa. Tubangaku. Bianza bianyi bibidi bidi mua kuenzela Nzambi wanyi mudimu tuenza ne disanka. Bianza ne makasa, mesu ne matshu, mishiku kabidi bidi bia Nzambi. Bianza bianyi bibidi bidi mua kuenzela Yezu wanyi mudimu tuenza ne disanka. Bianza ne makasa, mesu ne matshu, mishiku kabidi bidi bia Nzambi. Bravo, tututayi bikaji. Mpindieu nudi nubanga kubadika ku umue too ne itanu. Bangayi. Umua, ifo kuleja. Umua, ibidi, isatu, inayi, itanu. Bikaji, tutayi bikaji. Tutubadika kabidi. Badikayi. Umua, ibidi, isatu, inayi, itanu. Voilà, mpindieu tutubanga kuamba bitupa bia mubidi. Ha? Ndambu wa bitupa bia mubidi. Tubangayi. Mutu, suki, lusuki, matshi, ditshi, pala, makiki, dikiki, mesu, disu, diulu, mishiku, menu, dinu, ludimi, tshibanga, matama, ditama, Tshibanga, shingu, makaya. dikaya. Ah. Mpindieu nuambulula ambulula nenu bonso babidi nuambulula musangu umue eh? Ale tubangayi. Mutu. Uh -huh. Suki, lusuki, matshi, ditshi, pala. Un peu plus fort. Hein. Makiki, dikiki, mesu, disu, dulu, mishiku, menu, dinu, ludimi, matama, ditama, tshibanga, shingu, makaya, dikaya. Bravo! Kalumbandi, kalumbandi. Kadi wewe dina dieba nganyi wewe? Mema dina dianyi Kassam Thomas Victor Emmanuel Mwamba. Ale. Kadi wewe dina dieba nganyi? Mema dina dianyi Kassam Sacha Edmond Placide. Ah, bravo. Nanku tudi tuanji kuimba musambu wa Ntambua wa lumana midioko. Tuimbayi. Ntambua wa lumana midioko tambua mwakapuya muva mweba tambua muvua mukiba midioko tambua ni mitenga ya tubindi tambua kwata weba tambua kwata weba twambua kwata weba nansha mwana mamweba tambua kwata weba tambua kwata weba pua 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 twapeta tshikuabu tua dia mwana kutuma mwana kudia mwana tshishiku mwana nzala nuashala bimpe kaku bakaku bonso bakaku nuashala bimpe nuashala bimpa.